Korwa oyo okabeire egoalkeeper bw'etimu ya Shabana FC emiaka emekoro mokaire buna Dickson Akenga nigo asokire na gosaba eserekari y'ecounty ya Kisii na ensemo eri y'ababwatani korwa chinsemo chiria chie chibunge konyara koeneki buna ngosira bare chigosori chiria chi'ebinyoro erinde ebiegwa ebinge binyare kobwatwa okoboko na konyara gosuka bosio. Ritang'ani abaraibi baito tobwate gusii engima, batware amaroro yogokonya abana goetera emicheso eye. Igo bono egento gioka kerokio ndatebe gegotuomisete, banto bagoika abana abaang'e tibaiyo. Lakini yare koba buya buna abagambi aba tobwate baka aba MCA, tobwate abagambi aba MP, bare onye chibesa chionsi nkorora nkorwegwa chire egari chia emicheso, bare gwancha barete esupport yabo ase ensemo ya abana aba, nabo tware konyora ng'a toimokirie chitalent gusii. Kwanza buna gusii iga ebwate emicheso kabisa ero nere ororo, lakini bono egento getuumisete, abakobwata abana aba, nabwo bagotobora. Omogambi oito Simba Arati, nere tiga abeke chibesa chigokonya ensemo ya emicheso, egere naende afuatirie egere akonye abana baito korwa ase eground inse aiga, ase eng'encho abana bagoaka emepira ninse abare, nonye na abagoaka chitimu chinene nigo abare, lakini bono eshida neri ng'a korusiwa korwa inse aya nakwo kwabeire eshida, naki gekogera bono iga nateba ng'a nabo ng'endererete korwanera abana, lakini esupport yabora. Ninyanchete emicheso sana, ekeene kia amang'ana buna mogusu atebire aa. Mogusu otemire ase area eye yonsi totebe nonye Marani sub county, korwa kare buna ateba arwete esabana buna achete goika naende nacha achagete chitimu, ora orabekire abanto babere buya. Twagosaba aba abanto aba abanene batoo abagambi buna buna bateba omocounty.